Na oficina di DESPA a tuma lugar e presentacion di e virus di Ebola, cu awor a bira un problema grandi internacionalmente. Aki na Aruba no a para keto y a cuminsa monitorea desde augustus caba cu Triple A y tambe APA. Awor e problema a yega asina leu cu stakeholdernan local, manera inmigracion, tambe a join y hay un presentacion tocante di Ebola. Na prome lugar, nos Directie Volksgezondheid, manera awor a menciona caba, nos tarea ta pa preveni, nos prevencion. Pa cu esaki nos a forma un werkgroep den Directie Volksgezondheid, cual afdeling epidemiologie ta zit voor, mi persona. Y na e momento ey cu nos a haya cu e outbreak na West Africa, Central West Africa, no tabata bou control mas, nos a haya di biaha mensahe tambe di WHO, cu el a bira un problema internacional, dus cu e tendencia cu el lo por verspreid bira algo mundial. Pa cu esey ora Aruba cuminsa di biaha, dus werkgroep a cuminsa traha di biaha riba su plan pa prepara su mes en caso cu si presenta un caso di Ebola na Aruba, cual que esey toch nos ta considera ainda cu ta un low risk, dus ta e riesgo ta hopi abou, pero toch nos mes ta prepara. Nos a cuminsa duna sesionnan di informacion, dus kico ta Ebola, con e ta manifesta su mes, con bo por pega cu Ebola, tur esey a sosode caba desde augustus nos ta bezig. E prome stakeholders nan cu a haya presentacion aki tabata eigenlijk nos ta yama nan e border, dus e grens cu Aruba, dus cu ta Triple A cu havens. Paso pakico bo na e persona nos tin nos ta por pensa cu nan lo por drenta tambe, pero banda esey e huisartsennan tambe a haya hunto. Pakico paso nos por pensa un hende por drenta tambe bon y bira malo na cas. Dus nos a inclui tur stakeholders nan cu bo por imagina bo mes cu nos a por pashent transport, dus cu ta ambulance, hospital tambe haci esey. Anto ki nos a haci, nos a dus tur hende reuni den seccionnan chikito, dus gruponan, werkgroepennan, nos yama nan werkvergadering tambe, pa wak kico tin in place caba cerca cada un di e stakeholdernan aki. Anto wak si mester di algo cu nos di gobierno of di Departamento Salud Publico por duna ondersteuning den esey. Si acaso Dios laga no nos haya nos cu un caso di Ebola, nos lo por deal cu nele. E informacion aki ta hopi importante, claro cu si, pasobra nos ta esunnan cu ta traha na frontera cu ta hayando zowel na waf y na aeropuerto cu ta haya pasaheronan cu nos tin di check daadwerkelijk. Nos mester ta mas cauteloso pa wak si tin di nan por tin e sintomanan cu tin te maken cu Ebola. Nos como directeuren y diensthoofden di un par instancia un par di siman pasa nos hay un algemene presentatie, pero e tempo ainda cu no ta asina alarmante cu ta tin diferente pais manera Merca y Spaña cu ta tin e Ebola. E ta mas concentra na Africa unda cu si internos ta check un tiki e vuelonan di Guyana cu a cuminsa bin di Insel, nos ta controla cu un tiki mas precaucion. Pero awor cu mi ta kere cu nos tin di bay echt buta mas atencion mundialmente, cu nos vuelonan di Merca, cu vuelonan di Venezuela, pasobra of di Colombia, pasobra nos sa tambe cu tin hopi spañol ta bula via Colombia bin Aruba, dus nos mester ta hopi mas cauteloso. Y esaki ta un virus cu ta sumamente contagioso y e tin un mortalidad hopi halto, variando entre 50 cu 90%. Significa awoki nan ta calcula na Africa di 10 hende, 5 ta muriendo cu tratamento. Y pasobra no tin un cura p'e, dus loke bo ta haci ta duna supportive care, dus bo ta duna e pashent infuus, bo ta combati e sintomanan, pero basicamente ta e pashent mes mester combati malesa pa gan'é. Pero mayor bes nos ta perdé. Pues miho preveni cu lamenta. Dus p'esei mes e sesionnan aki ta asina importante. E informacion, by the way, ta hopi bon cu nan ta dunando. Dus bij deze mi kier a bisa un palabra di gratitud y felicitacion pa Departamento di Salubridad cu nan a haci un tremendo job. Dus no por nada nan a tuma nan tempo, pero e protocol ta hopi bon y e informacion ta hopi bon pa nos por tin un bon control si acaso un caso presenta su mes, pa nos ta bon prepara y nos sa bon con pa deal cune y con pa cuminsa contain y pa mantene e problema pa e no plama. Anto mi por imagina mi si cu ta tin algun preocupacion y nan a cuminsa mira concha, pero ki dia nos ta informacion? Well, awo e por a tarda un tiki, si, pero nan mester haci hopi huiswerk y bo no por bin cu un plan mita pa presenta. Bo mester bin cu un plan concreto, completo y cu ta tene cuenta cu tur e aspectonan. Y tambe tene cuenta cu tur e aspectonan internacional, leynan internacional of e reglanan cu tin. Y tremendo trabou cu nan ta haciendo, dus ami si ta convenci cu nos ta prepara, pero un bia mas Dios duna cu e virus keda leu di nos pais.